Hola chavales, bienvenidos a un nuevo vídeo más de Channel. Estoy con mi padre Hola majos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? en porra del Grand Prix de Holanda de MotoGP. El TT de Asen, sí. Que antes se corría los sábados y ahora se corre los domingos. Venga, Marc, tú 3, 2, 1. Primero Bagnaia, segundo Jorge Martín y tercero va Bezzecchi. Vale, yo digo que gana Jorge Martín. Queda segundo Bañaya y tercero, sorpresón descomunal, Quartararo. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Dale muchas gracias, os ha gustado, suscribiros al canal ya, adiós. Hasta otra, majos.